Belai kheno uanamasingcha buini rubber scrap khogwi tabuk khe manjaknani nangkha khoroknwi Tiprasa. Obo haino kamini lukurok bai bwkhwnai siljakha tei scrap warwi tonjakha. Mangplikni bisingtwi norok nugwi mankha na, belai kheno uanamasingcha obo haino sikhok mangkhok akarma bai rubber scrap, seat, musuk wngthung, pun wngthung, khoknairokni tabuk mangpli kasui phaikha belai kheno social media o uanamasingcha mangpli. Sikok. Sikok.